Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dari Hasanul Basri radhiyallahu anhu berkata, ujar sidin, tertulis di dalam Taurat lima huruf, sesungguhnya kekayaan itu terletak pada qanaah. Jadi urang kaya tu pula bukan banyak harta tapi qanaah. Cuma ngaran manusia kada mau cukup. Rumah sabuah handak dua, dua handak tiga, tiga handak ampat, kecuali mati hanyar ampih. Kecuali sumpali urang lawan tanah, ya tadi makan tanah. Padahal urang mati tu bukan makan tanah, bula bahasa kita. Mun kakanakan ja bila mati aku kada handak ai ja pacangan makan tanah. Padahal kada, makanan kita ada sawab daripada hadiah-hadiah orang nang hidup atawa pahala kita nang sudah waktu baibadah. Bukan makan tanah itu pula, itu ada sawab. Tapi jangan bingung, bila orang meninggal tu dalam keadaan beiman, dua pendapat, bu, ada memadahkan kuburannya luas 70 hasta, ada memadahkan sepanjang mata memandang, sejauh mata memandang, bagiringan orang nang siapa nang meninggal. Ha, bila orang meninggal orang bagus-bagus, bagus jua nang datang, ya, laki, maksudnya pahala kita menjadi seseorang nang tampan, nang cantik, tu pahala kita nang datang. Tapi amun urang nang kada baiman, ya nang datang ular mangawani kalajengking, lawan kuburannya sempit. Bahasa kita bula bilang sakit pang. Amun kita di sini, makanya di sini haulan arwah tu penting, itu kirim-kiriman. Bakirim kepada urang sudah maninggal ngitu, dikirimi. Jangan anu bula tampulu, pian masih ada umur mangiringi, mangirimi orang nang sudah maninggal. Nah, orang maninggal ngitu bila kita rida ketentuan Allah, pacangan bagus-bagus saja, jangan mengeluh. Aku cakanya kawa kaya ini, jangan mati ai dulu. Jangan jua, Allah, kita sarah Allah aja. Ya Allah, berdoa kepada Allah, mudah-mudahan maninggalnya kita dalam keadaan bagus, lepas daripada dunia. Sesungguhnya kekayaan, ujar Hasanul Basri, itu terletak pada qanaah. Keselamatan itu terletak pada ujlah. Bujur, bila kita begana di rumah, kada tapi ada bencana, selamat tuh. Kita pulang, kenapa orang ketabrakan, rancanan kita berjalan-jalan ke Banjar kah, ke Kandangan kah. Majipin napang parlu, namun parlu tu di napang kada kawa ai. Maksudnya, kebanyakannya orang nang celaka tu dasar jalan-jalan, orang nang selamat tu ujlah, berasing daripada manusia. Amun talalu pandir, kadang-kadang tampar urang gara-gara pandir, bu. Tapak urang di muha gara-gara pandir jua. Nah, lalu bila kita pandir bagus, kata-kata kita ngitu bagus, kada mau kasangit urang. Nang pian katakan nang pas dalam agama. Namun kaya kita sini kadang-kadang bula ada jua urang berani. Bila urang maksiat langsung dihamburakan sini. Bila wani, bila kada wani cukup lawan dua, ya Allah, mudah-mudahan inya mau beiman. Jangan lagi mengerjakan nang kada bagus, pian dapat pahala. Manduakan urang nang bagus-bagus. Tapi bila manduakan urang nang kada bagus, gugurnya bula taka dusa. Nah, pada bui urang kupur. Nabi Musa, di zaman Nabi Musa, umatnya disuruh sambahyangan hari Sabtu, kaya bisa kita hari Jumahat. Kada maunya, diduakan sidin jadi wari. Nah, makanya Nabi Musa tu bula panasan. Cuma kelebihannya bisa bapandir lawan Allah. Itu kelebihan Nabi Musa. Nah, kelebihan Nabi Musa bisa bapandir lawan Allah. Bahkan Ujar Allah, kalam Musa tu disebut kalamullah, artinya bapandir lawan Allah. Dan nang ketiga, ujar Hasanul Basri, kemudian tu terletak pada meninggalkan syahwat. Syahwat ni keinginan. Keinginan kita ni, Bu, keterlaluan kada mencukupi utak. Utak, maksudnya, Bu, umpamanya kita beulah usaha kaya ini handak nukar kapal tarbang, tu utak ngarannya. Nah, itu sesuai aja kita pinta tu, sakira nang Allah mengabulakan cepat, maksudnya lakas, jangan terlalu berlebihan, sasadangnya haja. Pian bauma rajin beulah, piannya 10 burungan, berapa rajin kulihi, Bu? Berapa balik rajin? 10 burungan, 100. Ada nang 200 beulah bisa jua, nah, bisa jua pinta babanyak sedikit kada papa, asal jangan nak 1000. Nah, luput ngitu. Jadi pintaan itu sesuaiakan sekira Allah mengabulakan doa-doa kita. Lawan kita pulang, mudah-mudahan kita berdoa bila sudah abah kah meninggal, ya Allah, beri rahmat sidin, ampuni dosa sidin, beri kebaikan, terima amal sidin, tulakakan nang kejahatan-kejahatannya, ampuni dosa, itu doa kita. Tapi bila pian berdoa, tasarah aja, Bu, handak guring kah, waktu sembahyang kah, waktu beribadah kah, waktu berdiri kah, waktu, makanya urang jarah ka kubur itu bagus, tandanya mailangi nang di dalam kubur, kurang siksaan kubur amun disiksa. Bila kada disiksa, dapat rahmat. Alhamdulillah, anakku bisa mengirim. Nah, ujar malaikat, kiriman anak pian. Nah, kiriman anak pian. Pernah sejarah di zaman dulu, Bu. Ada seorang laki-laki, "Ya Rasulullah, ulun ada bisian harta. Mama meninggal, abah meninggal, amunnya ulun beriakan harta ngini, pahalanya gasan sidin sampai jua kah?" "Naam, sampai," ujar Nabi. Oh, yakin Nabi. Jadi, bila kita jangan ragu-ragu, hadiahakan aja Fatihah, Qul huwallah ka harta kita, ka ala kadarnya, kita sambat pahalanya gasan arwah abah, arwah mama, nah, sampai itu kepada sidin. Bahkan, suka, "Ya Allah, panjangakan umur anakku, bagusakan kehidupannya." Nah, itu doa-doa nang diijabah. Dan ujar Hasanul Basri pulang, nang keempat, kesenangan terletak di akhirat. Bujur, Bu ai, kesenangan tu di dunia ni kadada senangnya. Ayo pian kayapa haja, itu nah. Nah, jangan kaya kita urang nang harta banyak triliunan gitu. Ada kadang-kadang mati bunuh diri, banyak pikiran, bagana banyak masalah. Makanya handak menenangkan hati, nang pertama dulu membaca Quran, itu menenangkan hati. Dua, berzikir-zikir, mengingat-ingat Allah tu menenangkan hati. Amun pian kada kaya itu, harta haja nang diitung, hati kada mau tenang. Ada kenapa? Karena mana? Makanya ujar Allah, cakanya dunia ini nah bermanfaat bagi dunia, cakanya bermanfaat bagi urang kita ni bermanfaat. Niscaya urang kafir kada aku beri rezeki sejempal-jempal. Dunia ni kada bermanfaat, takannya inya ambil cari ha berataan. Cuma bila sudah maninggalnya kena. Makanya kita niatakan, sekira jangan salah bekerja tu untuk beribadah. Mencari rezeki halal gasan memberi makani anak bini, gasan ibadah. Pokoknya niatakan ibadah, "Ya Allah, panjangakan umur kami gasan beribadah." Panjangakan umur gasan beribadah. Iman kami ganakan sampai ka mati, jangan berubah-rubah. Nya bisa nang berubah, kena bu lagi anum bagus. Sudah tuha pina taubah. Pina malali jurang. Mun lali itu bula masuk kada berdosa. Kanapa kada berdosa? Inya akalnya dicabut. Cuma mun urang paibadah jarang lali. Jarang palali, kebanyakannya meninggalnya dalam keadaan takajut. Sakira jangan sampai anak buah manggaduh lapah. Ini kena bila anak buah manggaduh lapah, lalu tasumpah mama mangin lambatnya mati nah, samauk sudah aku manggaduh. Ngitu be di mana-mana kebanyakannya bila imannya kada tebal. Maka urang tuha ngini pian bilanya nang pina malali tu hira barang hiranya, kamih barang kamihnya, ngitu nang mahayakan. Makanya kita berdoa sakira jangan terlalu malapahi urang. Ibu ada jua amalan nang sakira jurang jangan maninggal. Bila baca subuh, siang hari kada mau mati. Baca imbah magrib, malam kada mau mati. Pina mana bacaan, Bu? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Tapi gin pian ulamanya tatap baca ngitu tarus. Inya bisa, bilanya umurnya habis kada tabaca. Jadi pian jangan bilanya umurnya habis tang kada tabaca. Tabaca. Ada jua ulama, ulama amalakan ngitu sidin. Baca sidin tarus, subuh sakali, magrib sakali. Sakalinya Ijrail kada kawa mancabut. Ya Allah, nah kayapa ngini urang ni kada kawa dicabut, padahal urang ni sudah tuha, cuma sidin maamalakan ngitu. Lalu benang mambaca tadi taguringan. Bamimpi lawan Nabi. Ujar Nabi, mun handak lawan aku batamuan di surga, jangan dibaca lagi. Sakalinya kada mambaca lagi, si subuh kada mambaca, langsung Ijrail mancabut roh sidin. Cuma urang pacangan nyaman. Amun kita baca tarus kada bamamatian, nah, janji Allah tu kada mau dusta. Nah, kada mau dusta, pasti bila tagal pian maninggal jua, si anu aja mambaca itu. Pian hilap tu ada tu kada tabaca. Amun pian mambaca kada mungkin, berarti dusta pulang, itu kada mau dusta, pasti pian kada tabaca. Hilap. Maksudnya, aturannya itu kan subuh sakali. Kayanya subuh kada tabaca, nah, siang hari ditutui urang, diambil urang situ. Bila imbah magrib pian mambaca, malam hari. Ngitu laqad ja'akum. Nya buya amal ni banyak jua nang anu. Nang kaya kita manggunakan maamalakan panghulu istighfar. Nah, ngitu masuk surga jua, Bu. Maksudnya malam pian mambaca, nah, ngitu ngapa dalam keadaan dusa nang malam. Siang, dusa siang hari. Malam ti imbah magrib atawa imbah subuh. Apabila mambaca ngitu ngapa? Jamin daripada masuk surga, itu janji Rasulullah. Panghulu istighfar, makanya amalan banyak. Jangan hiran kita ni kadang-kadang mambahas mana anunya. Jangan, urang ada anunya jua. Kada sembarang baca, kecuali ada nang dibaca tadi. Sama kaya kita bulat kita bahadiah, sampai di zaman Nabi jua ada. Ya Rasulullah, ulun ada harta nah, ulun sadakahakan, abah mati, mama meninggal, ada jua kah, bapahala jua kah? Naam, ujar Rasulullah, sampai haja. Ha? Berarti sudah kita yakin itu, jangan diraguakan lagi. Makanya kitab Al-Quran kita yakini, itu pegangan kita sampai ke alam kubur. Nah, jadi nang kesenangan terletak di akhirat ngapa? Yakni hari-hari surga. Nah, itu nang pas banar. Makanya urang masuk surga ni, Bu, samunyaan handak barataan. Kapingin barataan dangar surga, amun dangar naraka pina kada kapinginan. Nah, bisa jua inya mauluh-uluh. Aku ja kada papa, kada baibadah kalau pina Nungkar Nangkir manimbai limpat. Nah, taka surga am ujar inya, padahal itu, Bu, dusanya besar. Jangan dihulut-hulut, karena mana bulan malaikat tu kada mungkin lepas, kada mungkin limpat. Allah tahu, malaikat pun tahu. Jadi kita takutan di situ. Nang kalima, ujar Hasanul Basri pulang, bula di dalam Taurat tu kasabaran terletak di negeri dunia. Di dunia ini pian besabar pang barataan. Kada kawa handak benyaman-nyaman, pasti sabar. Mun kada sabar, pian ngalih ai. Mahadapi laki, mahadapi anak tu besabar pang. Sabar, bula, maksudnya kesabaran. Amun handak nang kita emosi tarus, oh, maka kada mau, jadi dusa tarus. Sabar pang, makanya dunia ini tempat penjara bagi urang nang beiman. Arti penjara kada tapi kawa macam-macam banar, Bu. Takalang banar handak beremian. Hukum agama jangan, haram hukumnya. Ada urang nang kupur-kupur tu handak ngapakah, ngapakahnya pina kadada halangannya. Ada kita ada batasnya. Ada batas-batasnya. Sekira jangan badusa, ada batas-batasnya, Bu. Dan nang kelima tadi, kesabaran terletak di negeri dunia. Jadi ini pian mengerti sudah dunia ni harus sabar. Bukan harus lagi pula basabar, banyaki baurut dada. Kaya pian mamandang anak pina wangal, banyaki baurut dada lagi. Pikiran banyak mamikirakan anak. Inya dasar bule itu kaya Nabi Nuh, Kan'an. Ha, kaya nang anak Nabi Adam jua nang ada nang babunuh-bunuhan, ada jua. Kenapa? Karena mana inya tu sudah mulai babaharinya. Jadi pian mulainya pian anak banyak pasti ada nang pina wangal, ada nang bagus, ada jua bagus beritaan, ada jua nang pina wangal beritaan. Nah, ngitu keturunan ngitu, Bu. Qanaah ialah puas dan dengan pambarian dari Allah. Puas ngitu kada tapi mangaluh, ada mangaluh sanginiannya. Nginiannya. Nah, ngitu nya-nya tu jangan, selagi pulang bila urang batakun, amun kawa bula jangan bapas. Berapa pian ku, berapa balik? Tanah aja pian kira-kira 100, kurang lebih 100 balik kalau kurang lebih. Amun bapas kalau pina liwat sacuntang. Nah, salitar yang jadi kurang lebih, kada mau dusta, makanya buati kurang lebih. Ngapa kan pian kulit buah bagusi kurang lebih diingatakan ai. Mun kita kada ingat, kada ingat, diingatakan kurang lebih saanu. Jadi kita kada, ngaran kita kada tahu pang bula, ngaran pian buhuma banih ini umpamanya pasti ada, kurang ada, lebih ada. Jadi kurang lebih pian. Qanaah ialah puas dengan pemberian dari Allah, tetap seperti itu jika tidak mendapat sesuatu yang diharapkan. Qanaah tu bilanya handak, cuma kada dapat, sabar ai, mungkin belum sampai waktu. Makanya ulun ulang rancak kanu pian, Bu. Bila pian bula cirinya naik haji kada mau mati kecuali tulak. Bila kada cirinya pian kada kawa dikakarasi. Walaupun kaya ngapa, tang luput haja. Jadi pian aku nyatur sudah aja, sakalinya orangnya meninggal. Sawat kalo, cuma niatnya sampai. Cuma tadi ya tadi, maksudnya bila ada titah. Jadi kita jangan terlalu abut. Abut tu ngapa? Mengaluh, aku kaya ini anakku kada ditulakkan aku haji ja. Nah, pang ja anak mai duitnya kadada. Kada kawa, jangan dikarasi. Samampu kita. Bila ada, tulak, bila kada. Makanya rukun Islam tu ada lima kalo, Bu. Syahadat, salat, puasa, jakat, haji kalau mampu. Lebih kada mampu, kada usah dikakarasi. Sudah, nang penting, nang kawajiban, nang syahadat, dua kalimat syahadat, salat, puasa, nang tiga itu dulu kita karasi. Nah, nang dua tadi bila mampu, bila kada mampu, sudah ai. Nah, makanya sembahyang ni bila kada kawa badiri, baduduk. Bila kawa kada baduduk, barabah. Bila kada kawa barabah, ya jurang, napa bu pakai isyarat. Kada kawa barabah, bila kada kawa jua, mati ai lagi lah. Habis ai, kada kawa lagi. Pasti kawa pian bila urang baiman, sekurang-kurangnya pasti baduduk tu. Aku ja badiri kada tapi kawa lagi, nah baduduk, sembahyang baduduk. Nah, kaya apa caranya ngitu, bula batisnya nang kaya tahiyat, ayat awal. Ujlah pulang ialah sengaja mengangsingkan diri dari pergaulan manusia, kada tapi bakawan sidin. Nya bila bakawan, kebanyakannya dasar banyak dosa bulanya, mungkin bakukutuan. Nah, disambat laki-laki kuring kada tapi panggawian. Mandangar mintuha, bah, di mintuha laki anakku nang disambati sakalinya. Maka nang pian kuya dikukutui tadi manyampaiakan anak piannya kada bisa bagawi. Nah, sahari kurang pula. Padahal nang pian sambat laki saurang jua. Ah, ngitu luputnya. Jurang, sabar ai. Munnya pian anu ya tadi, pian disambati, ya pian dikuati. Nah, am tasalah kita. Ya tadi muntung maranyau, Bu. Macam-macam bakukutuan. Bakukutuan tu bagus aja gula menolong-nolong orang, cuma muntungnya tadi maranyaunya tadi. Nah, rusak bakukutuan baik pakai sampo, ampih bakuturan ai. Ih. Oh, contohnya aja ngitu gula. Kebanyakannya bila kukutuan ini ya pandiran tu maranyau. Amun pakai sampo kutunya mati, habis ngitu bu kutunya daripada meninggal belum mati. Sabar pulang di sini ialah ketabahan di dalam menanggung beban selagi menunaikan perintah agama. Beban kita ni banyak, Bu. Di dunia ni pian mempunyai beban. Kada pian haja, manusia tu mempunyai beban amanah. banyak masalah dunia. Jadi bila sudah meninggal, lepas daripada masalah dunia. Magin urang mati baiman. Makanya urang meninggal itu bulan dia sunat disegerakan menanam bila nyata meninggalnya. Kalau amun kada yang dihadang lagi, sunat disegerakan. Amun ada yang dihadang, anu ja anaknya di Samarinda lagi ja dihadang. Tapi amun sudah kadada, lambatakan gin ja sidin, kasihan sidin. Kada, bila urang baiman sidin suka, capati aku atar. Capati aku atar. Capati aku atar, jar sidin. Han, handak minta atar. Amun urang nang kada, kamana maatar aku? Celaka aku, celaka aku, celaka aku, ujar sidin. Bila urang kada baiman, ngarti ya, kalau kada baiman, bo, kada paibadah. Satatayuhnya urang nuntut ilmuan sidin bapatak haja. Urang sembahyang sidin bapatak. Nah, amun kawa kita nuntut ilmu bula sakali barang saminggu ada jua di sini nah, magin mah ari Jumat digandakan kali 70, arwah kali 70, gandanya di dalam kitab Mauquf. Jadi kali 70 ngitu bula, jar arwah Guru Bakri mamadahakan, jar sidin kali 70 ari Jumat ngini. Pian mahaul, maaruah, basadakah, ngapa haja digandakan. Sebaik-baik ari-ari Jumat, sebaik bulan, bulan Ramadan. Jadi sebaik-baik ari, ari Jumat, sebaik-baik bulan, bulan Ramadan. Karena ada kita nih bulan Ramadan kada kana, Jumatnya kana. Nah, sebaik-baik ari, ari Jumat. Makanya pian bila maruah, mahaul bagus jua ari Jumat. Dipilihlah ari nang tabagus. Tapi bisa jua kada ari lain, bulih-bulih aja kada papa. Cuma pilih nang terbagus. Mahiris kuku nang paling bagus ari ni jua, pilih jua. Cuma kadang-kadang kita kada pang ari Jumat tarus, ada ari lain. Cuma cari nang bagus-bagus jua. Sekira mengikuti daripada sunnah, sunnah Nabi, kada sambarang tatak. Kada sambarang baibadah, karena mana cari nang yang terbaik. Sabaik-baik ari, ari Jumat, sebaik-baik bulan, bulan Ramadan. Nah, dapat ulun sampaikan bula, mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, selamatakan kami di dunia, selamatakan di akhirat, lepaskan daripada api neraka. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.